«Наадан һурая» гэһэн мүрысөөн гансашье наадаха зуураа буряад хэлэ үзэхэ бэшэ, харин түрэл нютагайнгаа соёл, ёһо заншал дэлгэрүүлхэ зорилготой һонирхолтой түсэл юм. Улаан-Үдын 29-дэхи буряад гимназиин дэргэдэ хотын һургуулинуудай һурагшад болон багшанар олоор сугларба. Үхибүүд өөһэд соогоо наадажа байгаад үзэхэдөө, буряад хэлэеэ һайнаар мэдэхэ гэжэ һанахаар байна. Наадандамнай долоон һургуулиин бэрхэ солотой багшанар сугларжа, өөрынгөө солуулжа байһан бүхы дансануудаа, наадануудаа үхибүүдтэ, ондоо һургуулиин үхибүүдтэ харуулна, наадуулна. Хабаадагша һургуули бүхэн тус нааданда хэрэглэхэ даабаринуудтай хубинуудые асаржа ерэһэн байгаа. Жэшээлбэл, улас тухай блиц асуулта, дуу хүгжэмэй мүрысөөн, таабари доторхи үгэнүүдые бэдэрэлгэ болон бусад. Бидэ хэшээлдээ энэ хурдан ухаан гэһэн иимэ головоломка хэрэглэжэ, үгэнүүдые дабтадагбди, үгэнүүдые бэдэрдэгбди. Энэхэн наадамнай юун түлхюур гэхэдэ, блиц-опрос болоно, түргэн асуудал, түргэн харюу гэжэ. Валентина Кушеевагай амтан эдеэнэй үйлэдбэри мүрысөөнэй гол гаргагша даагша болоно. Эндэ хабаадагшад өөрын хурса ухаан, абьяас бэлигэйнгээ түлөө амтатай эдеэгээр урмашуулагдаһан байна. Даша Шархунаев, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.